Hi, happy Monday! Welcome to Sincerely Carolina. Bon siman, mi ta spera bo weekend tata uno bon y tranquilo. Welcome, welcome. Awe nos tin un programa super interesante un biaha mas, manera mi a menciona dos siman pasa durante e interview cu Dodi Laclé di Bi. Awe nos tin su koleganan, nos ta bai papia di copyrights y patent. Mi kier a kòrda boso ku e show aki ta posibel danki na nos sponsorsnan. Nos tin Subway, Swing Master, Sowiso, Sapi Mix Studio, Lindy Boutique, Pro Frame y The Shelf. Alright, mi ta hopi excited. Nos bai papia di diferente tópiko. Mi a komprondé di Michael y di Richard ku eigenlijk e konversashonnan aki por dura mane dos tres ora. So nos bai purba keep it den un ora. Klaro ku nos bai share informashon afterwards, dus si bo mis algo it's okay. Prome ku tur kos mi lo kier pa boso introdusí boso mes. Mi ta kuminsá ku Richard. Aha, masha danki Carolina pa e invitashon pa nos por trese algo di Patent, octrooi cu nos tin aki na Aruba. Dus nos tin un oficina cu yama Oficina Propiedad Intelectual of Bureau Intellectuele Eigendom. Eynan ta registra tur e propiedadnan intelectual. Dus tur loke un persona pensa, pone riba papel caba, esey ta algo bo, e ta bo propiedad, no? Anto ora eynan bo por registra. Anto ora ami ta hefe di e seccion di patent, octrooi. Dus ku tin di haber ku inventonan. Dus si bo tin un invento pa a pensa algo, bo ta kere ku e por tin posibilidat ku e por subi merkado, ku bo a bisa un algo ku ta successful, dus un invento successful, bo por pasa haya informashon aserka nos i kiko ta e rekisitonan ku tin. Pasobra tin varios rekisito ku bo tin ku kumpli kuné promé ku bo yega na un patent. Dus eseinan Pasa libremente yama nos na 583 1200, email nos, tin un website tambe disponibel ku por buska informashon. Dus en feite pasa libremente, nos ta einan. Yes. Alright, mi ta pasa un introdukshon pa meneer Michael. Bon tardi Carolina, ainda un bon siman. Yes. Y manera Richard a bisa masha danki y pa invitacion. No, ami ta esun encarga cu e seccion di copyright of derecho di autor. Anto mi tin einan dje sinku aña na e oficina ey. Anto mi ta encarga dus cu e registracion di obranan di derecho di autor, dus literatura, ciencia of arte. Esey ta mi trabou na e kantoor. Awesome. Ok. So manera boso scucha nos tin patent y nos tin copyright cu nos bay papia di dje awe. Anto mi a haña un lista di pregunta traha caba for di Michael cu mi ta appreciate masha hopi mes. Pero nos bay pasa un tiki over di esakinan. Anto please Michael y Richard feel free pa. Chime in unda ku boso ta sinti ku boso por kontestá e pregunta mihó. Pero ya, mi ta bai kuminsá ku Richard a kuminsá splika kaba eigenlijk kiko, pakiko mester un patent pa un invento. Pero mi ta kere lo ta importante pa por ta duna un tiki mas ehèmpel. Kiko lo por ta un ehèmpel di un invento awendia? Pasobra bo lo pensa tin asina hopi kos inventá kaba. Pero please splika nos i pakiko ta importante tambe pa registrá esaki. Sí, laga mi kuminsá. Un patent òf un oktrooi ta algu ku un instansia, ban sa den e den e kaso aki un pais, e pais Aruba, ban sa ban spesífiko, ta otorgá patent pa un periodo limitá. Dus ban bisa esei si ta mester ta hopi duidelijk, ban bisa bo ta haña un patent, e ta den nos lei e ta seis òf 20 aña. Dus ora bo yega serka nos anto bo tin un patent, bo tin un idea ku algu por bira un invento, bo ke hasi un aplikashon. Dus in feite bo tin ku yena un formulario, esei bo ta haya riba website òf serka nos tambe. E ta un formulario ku bo tin ku yena den duplo, tweevoud. E nan bo ni ku yena bo nòmber, bo firma, ken ta inventornan i bo a mester un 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 si ta un algu ku ta un tekening, bo a mester un pintura, bo por pint'el, bo por duna un abstract tambe. Dus as long ku òf no as long pero eseinan ta un dje rekisitonan ku bo tin pa entregá esei ka nos. E ta keda un petishon. Dus a base di esei tin mas rekisitonan ku bo tin ku entregá. Esei nos ta splika kiko mas mester bin aserka pa bo por yega na un patènt. E ta dura un tempu promé ku bo yega pa haña un patènt. Dus ban sa lei ta duna nos, ban bisa lei ta duna ta duna bo òf ta eksigí kiko bo mester entregá. Ban bisa un patènt ta un derecho, dus ban bisa e pais Aruba ta otorgá bo patènt òf òktrooi pa un sierto tempu. Dus ban bisa seis, mi a bisa kaba seis òf 20 aña. Na Hulanda nan a kita seis, nan tin 20 aña so. Dus ban bisa nos leinan ta hopi biaha ta copy paste di loke tin na Hulanda, anto nan ta adapt. Esei ta. Na Aruba nos ainda ketu bai nos tin seis aña. Dikon eigenlijk a hasi un distinkshon den seis ku 20? Den esun di 20, dus ban sa bo tin ku pidi, bo tin ku manda schriftelijk, ban sa por eskrito tambe, pidi ku bo ke un patent di 20 aña. E 20 aña ei ta mará na un kondishon ku bo tin ku laga hasi un search, un international search. Na hulandes òf den e lei papia di Nieuwheidsonderzoek. E nieuwheidsonderzoek of e international search ei ta un, un, ban bisa, e ta un search, un onderzoek riba literatuur kiko tin kaba, ban bisa bo tin un produkto, un invento, laga nos bisa bo tin un sleutelhanger, laga nos bisa asina, bo a menshoná algo. Esei ta un sleutelhanger, mi ta bisa. Anteora ban bisa den databasesnan rònt mundu, tantu na Amerika, na Europa i tambe na Genève tin databasenan ku bo por rundia wak si tin algu similar. Anto ban bisa nan ta bai hasi un search wak si e loke bo a trese dilanti ta similar òf ta meskos. Pasobra e bedoeling ta ku òf e intenshon ta ku ora bo bin ku un invento e mester ta kompletamente nobo. E no mester ta algu ku a wòrdu inventá kaba. Dus esei ta e kos, no? Ban bisa e ta un invento e mester ta nobo. E ta inventá kaba na otro parti di mundu, anto bo no por haya patent den e pais ei. Ah, laga mi splika ku patent ta pa pais so. Dus bo bisa si bo haya pa Aruba, e ta konta pa e teritorio di Aruba i su awanan teritorial. Bo no por haya patent i ora bo a bisa na Costa Rica, Panama, Kòrsou. Dus bo lo mester pidi un patent di. Pa kada pais ku bo ta kere Ku bo invento por koy merkado i ta bira komersial, bo por komersialis'é, anto ora bo a mester den eseinan bo ta pidi un patent. Patent ta un sorto di derecho eksklusivo. Bo ta hayele, bo ta bo tin ku paga si pa aña un sierto fee, un kantidat di plaka pa mantené, nan ta bisa ei bo ta mantené e patent. Si bo keda sin pag'ele, e patent ei ta kaduká, e ta wòrdu ingetrokken. Anto e ta bira publiekelijk domein. Dus bo a bisa tur hende por bai hasi, bo a bisa trahele, manufacture. Pasobra bo a bisa e patent ta duna bo e derecho ku abo so mag di komersialisá e produkto. Dus bo a bisa tene den bo den stock, almasené, import'é. E ta kita e derecho di otronan. Dus abo so mag di hasi ganashi, bo a bisa asina. Pa un tempu limitá. Ban bisa den kaso aki 20 aña, bo ta haya e derecho eksklusivo pa komersialisá e produkto ei pa 20 aña largu. Despues di 20 aña bo no por renob'é, e ta kaduká, otronan por sigui riba dje. E intenshon ta ku ban bisa ora un inventor òf un persona ku den su idea òf el a iluminashon un invento. Anto ban bisa e ta un tiki handy, dus ban bisa e ta usa produktonan di su mes, e ta usa e ta bai kumpra, ban bisa si ta un electrician e ta hopi handy òf un metselaar òf un ban bisa un karpinté, anto e ta e ta invertí plaka kaba pa hasi algu, pa traha algu. E ta kumsa e tene den idea den su mente, el a pone riba papel, di papel el a kumsa traha algu. E ta bira algu Algo ku bo por tene den man. Anto bo a bisa, bo por, bo a bisa anto yora esei el a tuma basta ora, tempu, el a gasta plaka. Anto sierto momento ata el a trese riba merkado, anto bra hopi biaha e persona aki no tin e rekurso pa hasi un massa production. Dus e tin ku sera un agreement ku un manufacturer pa traha e produkto. Korekto. Anto bo a bisa tambe tin gasto, dus bo a bisa e e persona, e fabrikante tambe ta bisa mi tambe ke un share, asina ke subi merkado e tambe tin gasto. Anto sierto momento por ehemplo den otro paisnan mi no ke bisa nomber pero otro paisnan den otro parti mundo nan ta gusta wak kiko otro hasi anto ora esei ta e facil no, dus pasobra nan no a hinka tanto Energia, plaka, dus nan ta djis wete e produkto, anto nan ta kopia na un manera fásil, barata, anto nan ta trese riba merkado, anto bra abo ku a duna asina hopi empeño, ba esfuerso, ate bo produkto bo no por haya e satisfakshon. Anto e ora e kos ei a trese ban bisa un un ban bisa un polémika òf ban bisa un problema ku paisnan rònt di mundu a yega na un un tratado. Na aña 18, bo imagina bo caba, na aña 18 tanto, na Paris, Na dicidi cu. Na tin un Verdrag van Parijs. Imagina bo, ma cabi, ma ma rondiele, mm -hmm. na aña 18 tanto, anto prome ke sei, na pa na Europa, e paisnan ta bringa otro. So, mm -hmm. a caba di tin un guera entre Prusia, cu tata, eh, vamos a voorloper di Alemania, mm -hmm. y Francia. Nan ta bringa otro, pero despues un par di aña ata nan ta bin hunto, por ta Inglatera tambe, anto nan ta sera un tratado yama Verdrag van Parijs unda ku nan ta rekonosé e invento di un inventor di un otro pais pa e wordo komersialisá den otro pais, dus pa proteha. Anto bo a sa sierto gobièrnu òf e gobièrnunan tur a weta importansia di esei. Anto nan ta stimulá e inventor. Pasobra un invento hopi biaha ta algo, e ta wòrdu deskribí asina, e ta un solushon di un problema. Dus sierto momento hendenan ta, bo a bisa personanan den everyday life ta enkontrá un problema. Anto nan ta pensa kon nan por sobresalí òf kon nan por Ye pasa e obstakel ei. Hasi algo mas fácil, mas safe tambe. Anto bo ta esei ta hasi ku ta bo ta haya no ta bin un invento. Dus nan ta pero invento no ta solamente algo manera un manera un sleutelhanger, ban bisa un keyholder, pero e ta un proseso tambe. Dus ban bisa si bo yega di pensa un proseso pa hasi algo ku ta bai mas efikas, esei tambe bo por haya patent. Oké, dus wanneer bijvoorbeeld e terminologia of of e idea di lean management, por ehempel, ku ku nan ta hasi kursonan riba djele i nan ta ègt bendele manera un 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 proseso, ta algu ku bo lo por registrá bijvoorbeeld? No, lei ta lei ta duna sierto límite, no? Bo mester tin sierto mene ideanan, weganan, sierto kosnan ku ta bai kontra e e moreel of kontra e seguridat di estado, tur eseinan ta wòrdu prohibí. Dus bo mester de lei ta duna sierto limitashonnan kaba. Kiko por, kiko no por. Anto e ora bo a bisa esakinan ta e e fasetanan di invenshon. Dus bo a bisa ku a den transkurso di di bo a bisa bo por haya un patente riba algu, anto un otro persona a weta e patente, bo a bisa e no mag pero el a e por riba e patente bo por haya un patente tambe. Dus el a el a agrega algu of el a hasi algu inovativo riba dje, bo por haya patent tambe. Ok. Dus tur eseinan ta posibilidatnan ku tin. Awor mi tin un pregunta, paso copyright nos ta papia di literatura sientífiko tambe, pero ora bo ta papia di patent tin ora esakinan ta e literatura sientífiko ta manera e voorwerk na modo di bisa, ora nos pensa riba un remedi por ehèmpel òf un medical device, bo ta hasi bo onderzoek, bo ta hasi eri den un kaso asina si un hende ta bezig ta pensa mi ta buskando un solushon pa I don't know, whatever problema, mi ta bai kuminsá hasi mi onderzoek, eri e lo mester registrá esaki via copyright promé, anto ora e disidí ku e ta materialisá e idea di su onderzoek, eri e ta bai pa un patent. Bo a komprondé bo? Òf e no mester bai asina? No, e patent ta gewoon apart. Dus Oké. echt apart. Copyright ta mas tantu la bisa si bo ke registrá por ehèmpel un business plan. Ku bo Oké. mes a krea, anto esei bo por registrá. Pero Oké, oké. patent echt ta pa remedi i entre otro remedi i mashinnan ku bo ta inventá ku ta kosnan nobo, esei ta kai bou di e sekshon Anto di e patent. e onderzoek ku a bai kuné ale ta wòrdu protegí den su patent tambe. Ban bisa e ban bisa onderzoek ta ban bisa esei ta e ta wòrdu protegí. Pero bo a bisa normalmente algo cu bo ya caba, meneer señor Todé bisa, algo cu caba cu a sali fi bo mente, cu bo a pone riba papel, e ta bo creacion. Dus in feite, tur hende caba tinele como, esun cu hacele, ya ta e doño caba dje creacion. Ok. Entonces, Automaticamente. Automaticamente, si. Ok, ok. Hopi danki pa e splicacion. Ey, mi ta bay bin bek. Ok. Pero, ok, so nos a cuminsa papia un tiki di esey. Awor i promé ku e show kuminsá nos a kombersá un tiki tambe i nos a papia di ya e realidat ta ku no mester registrá pero e ta trese un protekshon. Awor mi no ke puntra pakiko si registrá pero mi pregunta ta ki ya benefisio e tini. Pero promé ku nos splika esaki copyright ta algu. E ta un palabra ku nos a skucha hopi, pero promé mi ke duna meneer Todé, sorry. Awor bisa ku mi no mag bisa meneer. Mi ke puntra Michael promé pa splika mi un tiki kiko tur eigenlijk copyright ta ta enserá i pakiko si ta enkurashá hendenan ounke ku e no ta e no ta algu ku bo tin ku hasi, pero e ta algu ku ta rekomendabel pa hasi. Sí, copyright Asina bo ta krea algo outomatis, anto bisa den lei van rechtswege bo tin e e derecho riba bo obra ku bo a krea, sea ta literatura, siensia òf arte. Manera e no tin bo no tin obligashon pa registrá bo obra paso Ya, ma bisa a kaba ku outomatis bo ta haya e e derecho riba e obra ku bo a krea. Pero lo ta bon si pa registrá esaki pasobra mañan laga bisa bo a komponé un kantika, anto bisa Gloria Estefan a a fia fia bo kantika, anto a ta bo dilanti korte e ora, anto bo a bai balanta un kaso, anto Gloria ta bisa no e kantika ta di dje. Anto abo ta bisa, No, abo a registrá e kantika tal fecha. Anto ora hues ta wak e eerstgeboorterecht, kual di e obranan a nase promé. Anto e ora esei ta esun, esun ku ta nase promé, esei tin e e derecho di outor. Pero esei por ta difísil pa prueba. P'esei mi, p'esei, p'esei e ora e e registrashon bo ta haya un sertifikado, anto e sertifikado ta proba ku e outor Den e kaso aki abo ta nos ta bisa mama di e outor, doño di e mama di sorry mama di e kantika, doño di e kantika i i ta bo obra. Anto si bo no hasié, si bo no a registrá e bo obra, bo kantika, anto e ora abo tin ku bai proba dilanti hues via testigo, tur eseinan, esei ta for un otro gedoe. Dus e ora I no tur ora. Abo tin ku bai konvensé hues òf òf Gloria ta konvensé hues kua di boso dos a krea e kanshon ei promé. I ora por bin un un. ja, un argumentacion unda cu recursonan ta hunga un rol. Mi kier men si ama skibiele ooit den un schrift of algo asina y mi no por haña bek, mi no tin un datum mara na dje, con mi ta bay por? Y vooral, y vooral si ta Gloria Estefan a fia pa cantica, no? Right? Mi ke men, ah? Mi, mi, mi no ta kere Bo ta cu, comprende mi, no? mi no ta kere mi por bringa su abogado, no, sigur cu no. Ah, no, mi kier a, mi kier a agreg'é algo of añadí. Sí, sigur cu sí. E hecho ta cu ta permití sí pa bepaalde stukkennan te mi ke sa seis, loke nan ta yama seis den e notenbalk, no? Eseinan bo por mag di kopia. No mas, si bira shete, no mi ta acorda con ta yama e fragment nei, no? Si cu mi ta, bo ta papia di plagiat. Plagiat, si. Despues bo mag di kopia toch. Si cu mi ta ocho, ocho kompas con ocho maat, bo mag di usa di otro. Ok. P'esei nos tin kantikanan ku ta zona similar òf ta usa mesun palabranan un tiki. Aha, aha. Klopt. Sí. Ok. I si ta mas professional bo ta menshoná òf ami ta bisa bo ta pidi e Permiso. permiso Sí. i bo ta menshoná su nòmber komo un ya bo ta sita algu di dje. Bo ta yega na un agreement, no? Ya. Korekto. E por bisa bo dal bai òf e por kobra bo un. Un fee, juist. Paso, bijvoorbeeld esei bo tin ku ku producers hopi biaha ku nan ta registrá un obra, sea si ta un un storia pa un film of pa un kantika, un ritmo, right? Anto eri nan ta bai, nan ta bendele na un persona ku por ta no ta mesun kreativo den e área ei, pero nan ta perform. Sí, sí. Nan ta kobra algo of nan ta bisa no, mi ta hasi e prodeo, dus mi ta kobra bo nada. Ok, Dus ok, depende ok. kon bon kurason bo tin. Ja, si ta Gloria Estefan, anto mi definitely ta bai kobr'é. No siu ni bon kurason. Of bisa Marco, Marco Antonio Solis. Ok, awo mi tin un par di pregunta a base di di esaki, no? Dus nos sa ku na momento ku bo krea e obra ei, awendia e e bon ta ku computernan, social media etcetera tin time stamps, dus bo por bai wak e datumnan bek etcetera. Pero na ki momento e ta bira un derecho eksklusivo i na ki momento bo ta bisa bijvoorbeeld bo ta fiñ'é, bo ta sit'é por ehèmpel, dus na na ki momento e ta Ya, e bira un infraccion eigenlijk riba un obra. Na momento cu bo crea, mane ayer anochi bo a crea un poesia pa mi, na No ta oké, dal bai. na e momento ey bo tin e derecho di autor, e ta automaticamente. Oké. Bo no tin nada di registra. Oké, pero ban Na bisa. momento di e ke baby nace, eynan bo tin e Derecho di autor. Ban bisa mi a skibié riba un blachi, anto mi a firma abou, mi a pone Carolina, anto mi a duna Michael, anto Michael a bisa, bo sa eigenlijk ami ta haña poesia aki hopi great, mi ta bai skrap e pida ku ta bisa Carolina, anto mi ta bai un kaminda, mi ta bisa mi tin ke den un kuadro bunita i mi ta bend'é manera di mi. No, pero riba klats tambe bo tin derecho di autor. Riba klats tambe bo tin derecho di autor. Ok. Dus si bo ta hasi algo ku ami ta hasi skrape mi bisa ku ta di mi, mi ta hasiendo algo ilegal. Ok. Anto eri kiko eigenlijk lo por ta konsekuensianan di esaki? E ora ya ku ku bo ku bo a fia bo obra, nos bisa fia, Fia. anto bo tin e derecho den segun e lei di derecho di outor pa hasi aangifte na outoridatnan hudisial. Ok. Paso esei ta bo derecho, dus nan ta esunnan ta riba e tereno ei, dus outoridat hudisial. Anto pero hopi bia ya, mi no ta bisa nada malo, pero por ta hopi bia e polisnan ta poko druk. Sí, ya, ta realidat. E ora nos ta nos ta konsehá e ora e E autor bisa ku esun ku a fia bo obra, nos ta konsehá bo Carolina manda un karta pa e fiadó, anto bo ta den e último alinea bo ta bis'é bo ta tuma pasonan hurídiko pa bo Sí, spant'é un tiki. Spant'é un tiki. Kòrd'é ku lokual ke ta hasiendo no ta bon. Anto si ta Gloria, esei si bo por bai hues di bia. No, sí, mi ta sigur mi ta haña un abogado pro bono. Sí, pasobra tin bes, tin bes no ta bale la pena pa bo. Bringa kos, no. Bringa. Ta kosta plaka, korekto. Kosta hopi plaka, sí. Korekto. Anto, ya. Sí, mi kier a añadi Sigur atrobe sí. bia, ma basta e oficina di propiedad intelectual ta un oficina cu ta pasivo. Dus e ta solamente registra. Dus nos no ta watchdog pa Ban bisa trademark, trade logo, copyrights, patents pafó. Esei ta esun ku tin esun ku ta e belanghebbende kon ta bisa e persona ku ta konserní e ta e persona ku lo tin ku Riba su mes e tin ku wak rond si no tin Nan ta fia. Infringe, nan ta fia, laga nos bisa Correcto. palabra fia un sin sin notifiká. Sí, i mi a komprondé dus mi sa for di Dody ku tin bufetenan di abogado, por ehèmpel, ku ta hasi esaki unda ku bo ta bai, ma registrá anto bo ta hiba bo registrashon foral si bo ta hasi e commercial, I mean, bo no bai hasi el ta un poesia por ta, unless bo ta bai bendé, right? Pero unda bo por bai serka nan, anto el a splika mi, ya, mayoria di nan ta marka di afó, por ehèmpel, pero bo ta bai serka nan anto e nan ta hasi pa un fee e trabou ei di check. Sí, sí, ok. Esei ta, esei mi no sa cuanto ta haci, of tur ta haci of un, pero si Dody bisa esei, ok, lo ta. Sí, ta e, lo ta e parti di marca. Sí, toch? Lo ta e parti di marca, sí. Yes. Ok, ok, ok. Pero mi tin cu añadi trobe. Añadi. Dal bai, dal bai. Nos ta den un conversacion. Nos ta, nos ley di, eigenlijk, ja, nos ley di copyright ta, e ta, e ta basta bieu. E ta, Sí. E ta di aña diesnuebe diestres. Wow, ok. Anto nos ta tin shen ocho aña. Anto nos tin par di tempu ku nos a entregá un lei nobo na Directie Wetgeving pa e parti tèknis. Ok. Pero nan a ward'é o nan por hay'é. Anto e ora esei si den dje ta ta poní ku Nos ta bai haya, nos ta haya, como ta bay, boa, bijzonder opsporingsambtenaar, na nos atacha na nos bureau, anto eseinan si por actua. Dus con ta counterfeit, cu ta falsificacion di marca, producto, y tambien manera pirateria di, di, ya, e tempo ta CD, pero awor ta esey, ma awor ta USB stick, pero si bo fia un cantica sin permiso, of bo a pone riba bo mesun producto, bende na radio, Korekto. Bo ni bo pidi permiso. Kon bo ta bai hasi negoshi? Dus e ta wòrdu hasi si na na Aruba. Radionan ta pone e e bende e produ obranan, trabounan di otro. Sin sin mi sa si nan ta pidi permiso òf kon nan ta regl'é pero e ta un afsprak entre partijen. Den partidonan mester palabrá algu. Sí, ban bisa e keyword ta ban bisa e comercialisacion di cierto productonan. Por ehemplo, si abo bo bo ke toca Gloria Estefan henter dia na bo cas, e ta private. Dus ban bisa einan bo no tin ningun ganashi, esei por, no? Ban bisa. Sí, e ta eigen gebruik. Eigen gebruik. Dus ban bisa asina cu bo cuminsa haci Sí. Pero move ban bisa pa bo negoshi, bo ta bende cuminda, anto bo ta bin scucha, bo ta haya cuminda y bo ta scucha Gloria Estefan djis pa Korekto. Bo tin binti CD pa bende, anto bo ta bende sin sin permiso di Gloria Estefan. Tambe. Dus bo no por. No, no Ja. por. Eigen gebruik of of ja. Sí. Of of pa studie keseinan. Pa studie tambe sí. Ban bisa esei lei tambe ta bisa Esei ban bisa ta. patentnan pa studie of ban bisa pa research bo por Korekto. hasi uso di sierto patentnan sí. Pero bo mester duna e sitashon Of sí sí korekto, sí juist. sí. Aha, aha. Awor mi tin un pregunta. Un mas. No, mi tin varios pregunta. Pero mi tin un pregunta ku mi lo kier pa boso tur dos kontestá. Mi eigenlijk lo kier haña voorbeeld di patentan i di copyrights di Aruba. Kosnan ku, ya, lokal ku boso mag kompartí. Pero kiko nos ta wak aki na Aruba ku ta wòrdu registrá komo patent, sea si e ta, ya, lokal òf internashonal ku ta bin pa registrá aki. I, ya, meskos pa copyright tambe. Mi ta kuminsá, Michael? Sí? No, no, yo ta buskando algu. Sí, Oké. sí. No, ban bisa nos bureau òf e bureau ku tin, ofisina ku tin, ta registrá patentnan, pero lokalmente ta masha poko. Ban bisa esunnan ku tin a a wòrdu nan a verval. Dus sierto momento nan no a paga mas. Dus ban bisa e loke ku tin mayoria bes ta internashonal ku ta bin for di Amerika. Ban bisa e mayoria di nan ta produktonan farmaseutiko ku ta bin di un kompania so òf e gran parti ta bin di Pfizer, Pfizer Incorporated ku ta situá na New York, e main building, main office. Pfizer tin riba na Merka i na diferente parti mundu e tin laboratorio di nan so i kisas ku joint venture ku otronan mene farma tin tin un otro mi a lubida e nòmber pero bam bisa nan tin diferente kompanianan òf laboratorio ku shen kisas mil di hendenan ku ta traha e personanan ei ku ta traha nan ta traha nan ta inventor dus nan ta inventá bam bisa Pfizer ta duna nan trabou pa hasi sierto Kosnan, ban bisa nan ta research algu pa piel, ban bisa bo bo piel, bo huid. Ban bisa nan ta traha un inguente, anto ban bisa inventornan ku si nan bin ku un produkto, por ehemplo bo ta sufri di kalke un otro disease òf ban bisa disorder, anto ban bisa e inguente ei lo yuda bo. Anto ban bisa inventornan nan nòmber ta wòrdu semper ta wòrdu menshoná komo ku esei ta un derecho ku nan tin komo pero ban bisa. Ounke ku nan ta traha pa e kompania? No, pasobra nan ta wòrdu pagá dor di e kompania. Ah, Anto ok. e ta algu normal ku e kompania ei ta pidi nan pa firma pa nan kita nan derecho. Anto komo ta bisa nan no tin derecho riba kualkier ganashi whatsoever ni na Merka ni un otro parti di mundu. Dus pasobra nan ta traha den dienst di e kompania. Aha, dus bou di opdracht. E werkgever, e werkgever tin e. E derecho. Sí, e ta doño di di lokual ku nan ta traha. E ta neem afstand e ora. Sí, manera hopi biaha, manera Pfizer of bamos a no min ke tin un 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 kompania di abogado ta entregá nan. No, tin un tin tin varios. Ta pasobra ta Pfizer no ta usa Kad hopi biaha nan ta kambia di nan representante. Ah, ok. Dus bo mester tin biaha tin uno, despues p'e otro aña nan ta kis otro. Dus Otro, ok. e lei ta stipulá ku bo mester dor ku nan ta di afó, un kompania farmaseutiko, nan ta entregá un petishon, nan mester buska un apoderado, dus un gemachtigde òf kon ta yama esei, un patent attorney aki na Aruba. Anto e ora bo mester nan ta entregá un formulario asina aki, nos ta risibié, ta dal un stèmpel. Anto bo a bisa patras tambe tin tur e inventornan. Dus e nomber di inventornan ta belangrijk. Pero bo a bisa e compania, esey ta bira e esun cu a solicita e e peticion. Dus su nomber ta bin tambe kinan. Y bo a bisa ora cu nos haya esaki e ta keda pa ley y esey nos ta mantene tambe, e ta keda diesocho luna manera den un kluis of den un kashi cera. Dus e no ta publiklik toeganklik. Meneer, si mañan Carolina ke bin wak, meneer, algu pa algu pa piel of pa kutis, si tin algu, por yega serka mi of ta hasi un petishon por bin wak den tur e kos. Pasobra e e bestand ta publiklik toeganklik. Oké. No, esei e no tin e no tin sekreto. Oké, oké. Ta, bo a mester despues di diesocho luna. Ku esaki e bamsa ku e petishon wòrdu hasí i ora e ta bai den e un otro register, e openbaar openbare register. Dus bamsa e ta públiko Ounke ku toegang. ounke ku e tin su protekshon di patent, e ta tòg toegankelijk. Sí, pasobra kiko a pasa, e esei ta algu, bamsa bo nan ta hay un protekshon, pero e e e públiko òf un persona ku ta hopi hende Mester por lesa loke, no ta bay warda 20 aña, pero bo a bisa despues di 18 luna e por lesa caba kico e invento ta of kico e solicitu, solicita, solicitacion di e invento ta, cu e tambe por haci algo. Si e tin un idea kico e por inventa riba esey, e por haci. Dus bo a bisa e ta, e ta publicly toegankelijk. Esey ta, esey ta e otro banda cu e, bo a bisa gobierno ta duna e, bo a bisa E kompania òf e persona ku a solisitá e a entregá e solisitut pa patent, patent, e derecho eksklusivo. Di anto di e otro banda nan ta e e kontenido ta wòrdu publiklik toeganklik gemaakt. Dus bo a hende por weta, bo por lesa i bo a bisa nan ta bin, mi ta bisa bo nan ta bin masha hopi detayá mes, spesialmente e e produktonan farmaseutiko. Dus ami mes ta kímiko, dus bo a bisa sierto momento mi ta lesa. Tin biaha mi ta, nan ta tresele den un USB stick, awor ki, antes nan ta tresele den, ban bisa den gedrukte vorm, copy vorm, ku ta 300 pagina. Oh my gosh. Anto bo ansa bo ta lesa tur e kos ei, enton tin yen di chemische formulesnan, mi ta, mi ta komprende algun di nan ta tur, pasobra No, klaro. e ta bai hopi, hopi diep, no? Sí. Ban bisa tur e nòmbernan, pero nos tin nan wardá den copy vorm, dus ban bisa nan ta ei na serka nos. Ok, ok. Interesante pa pa skucha esei eigenlijk. Dus. Awo ta ta kiko Carolina puntra mi pasobra mi No, a puntra kiko ta voorbeeld di di registrashonnan di registrashonnan di patent i copyright ku nos tin na Aruba. Ami ta menshoná algun algun Sí, obra ku Richard ta kontestá. Esei ta bon. Mi ta menshoná algun obra ku por wòrdu registrá. Ta por ehèmpel kantika, obra di man, Komedia, konsepto, koreografia, kuadra ku bo ta pinta, dibuho, diseño, eskultura, logo ku bo ta krea, musical, pelikula, pintura, plachi, poesia, potrèt, programa di televishon, artíkulo, buki, korant, Foyeto, manuskrito, nota di maneho, pamfleta, revista, storia, etc. Ta hopi tin. Ta hopi Tur kos, esei ta, ok. ta, ta ankrá den artíkulo dies di e lei di derecho di outor. Ok. Esei ta algun di nan, pero tin hopi, tin hopi. Tin hopi, sí. Awor kiko ami lo mester hasi si mi ke registrá algo pa copyright? Por ehempel awor aki mi tin e show Sincerely Carolina, mayoria siman si e tin informashon ku ku mi ke kompartí, sea mi ta traha un relato, etcetera, i mi ta bisa op gegeven moment mi ke kuminsá registrá e informashon ku mi ta krea. Right? Kiko ami tin ku hasi? Mi ta yama, mi ta traha un afsprak, kon e proseso ei ta No, ya awokinan si nos ta traha afsprak dor di e situashon. Ok. Pero normalmente e ta la open door policy. Ok. Pero ya, bo mester tin e permiso di e E programa ku bo ta e di di loke bo ta traha di e persona. Si e ta na bo oké pa bo us'é. Dus e ta depende di boso dos. Oké, oké. Dus ya, e no ta bai zomaar ku bo ta registrá. Por ta bo por registrá bo bo programa, bo formato, formato di programa, pero e mester ta algu unik. E mester ta algu unik mundialmente. Oké. Dus i ya, esei ta mi ta duda hopi biaha. Sí, sí. Sí, nos no sa. Sí, E ta pasobra asina, aha. copyright ta eigenlijk ta worldwide protection. Oké. Anto e manera esun di Dodi ku ta marka esei si ta un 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 bescherming di dies aña lokalmente. Oké. Ken si bo ke registrá e marka ei na Kòrsou, bo tin ku hasi na Kòrsou, Venezuela, Colombia. Oké. Dus Pero si e mi. dimi si ta gewoon, òf ya, e copyright ta gewoon bo ta registr'é, enton esei ta konta tur kaminda di mundu. Ok, dus once ku mi registr'é, e ta registrá forever of pa un temporada? Forever, 50 aña. Ok. Oh, sorry, sorry. Ful bo bida largo. Ok. Di e outor. Ok. Ora e outor fayesé, e ta bai ainda 50 aña pa su herederonan. Ok. Ora e 50 aña ei pasa, e ora sí e ta bira manera un sorto di propiedat públiko. Ok. Anto tur hende por us'é. Ok. Dus e ora bo ta haya, bo por graba un kantika di Mozart. Bo ta grab'é na bo estilo ke kona, pero bo pero riba e e kaft of riba e e e unda bo ta bai produsi e kantika, bo tin ku menshoná ku ta e ta nòmber ku e kompositor ta WA. Mozart. Ok. Paso esei ta su derecho moral i den e derecho ei ta nan ta bisa e artista ta sigui biba den su obra. Dus esei. Awo boso tin ya hopi aña experiencia no? Con boso ta wak cu nos hendenan na Aruba por ta e cantidad di hende cu ta actually bin registra of con e situacion ta bay om? Awor nos a scucha cu hopi biaha ta pasa ora algo bay fout right? E ora nan ta core yama check. Ora ta yama unda bureau ta. Pero con boso ta wak e interes den general na Aruba ya por ta boso ta bisa boso diferente edadnan tin mas Ya mi no ke bisa aprecio, pasobra no no necesariamente ke men ke persona tin aprecio pa e e obra, pero ku ta tuma e mas na serio of Sí, kon no, bo sta wak esaki? A mas splika bo wor di kaba ku m'a duna un ehèmpel di nos ta kuminsá bisa por ehèmpel na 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 kantikanan di aguinaldo ku gaita, nan ta komponé nan mesun kantikanan, ta bin festival di dande, ta bin erbij kantikanan ku ta bo hora na festival di dande, su propio komposishon. Djei ta bin ta bin calypso cu soca, mi sa na cambia nomber nan. Sí, sí. Y diesocho di maart tambe tin canticanan nobo. Ok. Bo por conta masha masha poco riba por dere ken ta bin registra of ken ken no ta registra. Ok. Mayoria no ta bin registra. No ta registra. Nan no tin interes of of nan mi sa nan no tin smaak. Pero ta ora tin problema cu nan a fia nan cantica e ora nan ta yama, ya, bon dia meneer, unda e boso bureau ta situa? Ok. Achteraf. Y cuanto ta costa? Pasobra na final di dia esaki ta e tipo di cosnan cu ta cu ta influencia un hende, right? Si. Cuanto ta costa pa registra un cantica, bijvoorbeeld? Of con con esey ta bay? E ta costa bo 35 florin. Un cantica, ok. 35 florin. Mi ta laga un rebaho pa bo, mi ta laga e pa bo pa binti dollar. No, si bo tin kantika ta kosta bo 35 florin, enton esei bo ta swipe. E por bai, e por bai te ku dies kantika. Dies kantika pa e prijs ei. Si? Pero laga bisa si bo ta bin ku un kantika, anto bo ta bin ku un lo un logo ku ta full apart, esei nan si ta dos obra. Dos ta mes ta famia di otro. Entonces e ta 35 florin, bo ta swipe, anto des ku tur kos ta ok, nos ta hasi un sondeo si mester. Anto despues di un siman bo ta haya e sertifikado ku ta demostrá ku abo ta outor, doño i mama di bo baby, di bo kantika. Ok. Dus op zich, uno e no ta karo i e ta bai hopi lihé. Por laga. Ok. Mi ta pensa Ta esaki nada ta. karo. No, i esaki ta kosnan ku mi ta Anto, pensa hende mester sa. un Kos tempu ku. e tabata por nada. Un tempu e tabata Ok. por nada. Despues el a bira 35 florin. Aha. Pero ya, asina mi tin hopi hende ku nan ta preferá ku otro kos ku ku por ta registrá un un kos ku tin balor. Pasobra wak wak por ehèmpel Carolina bo ta bo ta a la bisa bo ta bo ta un pintor no bo ta bo ta pinta un kuadro dura bo dia Korekto. Ora bo bai bo pone un prijs p'e por ehèmpel bo pone nuebe shen heldo p'e. Holo juffrouw òf señora dikon e ta asina karo? Anto Bo por bai preis. Anto asina e ta, e hendenan no ta aprecia e parti di e arte, e artistico. Semper ta caro, dus nan no sa ki balor e artista ta hinca den su obra. Dus e por ta, e por ta un pintor, e por ta un compositor, tur eseinan. Dus, Poesianan. E tin su balor, e tin su balor. Mane greeting cards awor y tambe, esey ta cosnan cu mane Hallmark ta hopi conoci p'esey, no? Nan tin nan trahadornan. Anto nan ta traha greetings y mi sa cu anan si ta hopi streng den nan copyrights pa nan greetings. Toevallig mi conoce un hende cu ta ta skibi greetings, anto esey nan ta haci, aha, nan ta trabou, anto bo ta skibi greetings y constant nan tin cu check cu e no ta algo similar, pasobra tin asina hopi greetings cu ta keda den bo mente, cu tin ora bo ta kere cu bo skibi algun tiki original, pero no, aha. Anto Hallmark. Pero un pregunta, Hallmark ta na ingles o e ta deal of spañol? Mi ke sa mi e wak. No, no, pero mi ke sa mi e wak paso m'a studia na Merca, dus mi ta tin coleganan einan, pero si mi no ta hera nan tin branches na spañol tambe, pero ya si nan ta produci den Merca mi ta bai asumi esei si mi no sa cu nan ta haciele. Na Miami sigur ta spañol. Si, cu nan ta nan ta trahe pa registre einan. Pero nan tin hendenan cu ta traha pa seizoen, por ehempel, of hendenan cu ta bende. Si ami ta un. Freelance. Aha, por ejemplo, si mi ta un poeta, anto e ria ta echt bin riba e karchi di Hallmark, e ku ta Hallmark, in manera partnership with, i si bo kompania tin un nomber asina, anto e ria nan ta ta krea así. Nan ta vermeld, ja. I mi ta haña hopi apart pasobra tin tin di e greetingsnan ku por ta hasta sinku palabra, pero nan a tuma hopi tempu. Pero significativo. Korekto. I ku nan ta catchy, ku bo ta echt habri. Aha. I meskos e artwork ku ta bai riba nan tambe. Dus bo ta wak, ya, nan ta un kompania hopi grandi. Nan obviously ta ta ya bende esaki. Pero esaki nan ta voorbeeldnan di obranan ku ku por ta nos no ta pensa ku ta wòrdu, ya. Bo sa kiko tambe mi ta konsehá e klientenan? Pa hopi biaha lo bisa bo ta bo ta crea un obra, un cuadra of un cantica, anto bo ta pone e seña, e señal di copyright, e ta un C den un cirkel, bo ta scribi copyright spatie e C den un cirkel, e aña por ta binti 21 coma anto Carolina Span. Anto e ora bo ta spierta hende cu tin copyright riba bo obra. Anto, mi no mester registr'é pa mag usa e e seña ei? Òf mi tin ku registr'é pa mi mag usa e seña? No, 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 bo mag registr'é. Bo mag registr'é, pasobra bo tin e copyright kaba. Oké, oké. A spliká bo ka. Si bo ta bo tin e copyright. Pero bo ta bon, bo ta spièrta hende, bo ta spanta hende ku tin copyright. Jeff, bo a skucha? Nos tin ku bai edit e kosnan. Nos tin ku bai edit mi kosnan pasobra awor mi sa ku mi por hasi esei. No, pero bo wak karga e kuadro. Si p'esei, aha. Un djis, un djis ora mi logo pop up mi ta bai, mi ta bai wak pa mi pone ei bou. Bo ta wak esei ke si bo haña, anto bo nomber ku abo Bo sa ku e ta. Si. Bon. Awor mi tin un pregunta. Kiko e proseso lo ta si ban bisa awor ki mi bin ku un invento, mi no sa. Pone mi cabei crece mas lihe. Esei ta algo cu hopi hende muher lo kier. Tin hopi producto eyfo cu ta bisa nan ta haci esei, pero. Ami ke esun di cu no ta saca cabei blanco mas. Ah, ya, ya. Ainda, ainda mi no tin e problema. No, ami si. Pa nos tambe, no? Si, no, claro, claro. Ta bon pa nos sa. Kiko lo ta e proseso pa mi por hasi e registrashon aki pa mi patent haña sea seis òf 20 aña di protekshon? Dus pensa e ora ta sub ta subi riba e website òf ta bin serka pasobra tin persona ku tin miedo pa traha ku computer òf website ban bisa botonnan tur e kos pero ban bisa e e formulario aki e bo por hayele e e aanvraagformulier dus ban bisa nan ta yam'e e E solicitud di un patent, bo bo por download e, bo por type riba dje bo nomber caba, despues bo ta prente of bo ta prente prente prome anto despues bo ta bo ta yene cu man no, pasobra in feite bo tin cu firme toch. Dus in feite ta bin cu esaki den duplo, ta bin cune seca seca mi of seca seca mi of seca secretaria mi ta verwijs ora pa e cashier pa paga. Dus bo sa e ta treshen florin pa esaki ojo aki treshen florin un ID valido anto bo sa un descripcion di e invento. Dus bo sa ta swipe. Of ta hasi un wire transfer. Dus nos, nos tin mas ku un aña kaba ku no ta apseptá cash mas. Dus ban sa esei no bin ku plaka, sobra no ta apsept'é. Ta gewoon. Anto ban bisa despues di ban sa despues di esaki mester entregá tambe un karta of ta laga sa ku ke 20 aña of 6 aña. Ora di 20 aña, pasobra mayor bes i ora mi ta duna nan tambe of mi ta email e e lei, pasobra mi tin e lei den pdf form. Dus mi ta mi por forward e pa e persona ku ta interesá den dje. Anto bra den dje tambe ta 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 wans si tin difikultat mi por pa interpret'é mi ta purba di yud'é. Aunke mi no ta hurista pero ya nos ta purba. Sí, sigur. Pero den dje tambe ta para e nieuwheidsonderzoek. Dus bo mester sa ku e NHO ku mester wòrdu hasi. E NHO no ta nada barata, e ta sali mas o menos 2000 florin pa traha un rapòrt. Anto ken ta hasi e rapòrt ei? Esei ta sierto kompanianan òf na Merka, Amerika, òf na Europa tin ku nan ta spesialisá pa hasi un search. Dus nan ta traha un rapòrt pa bo, anto nan ta bisa si e invento. Kon e invento ta? Ban bisa si ta solido. Ban bisa, pasobra e invento mester tin basá riba tres, tres, tres standardsnan. Dus e mester ta nobo, kompletamente nobo, e mester ta inovativo i e mester ta loke nan ta bisa industrieel toepasbaar. Dus ku bo por hasi algu den industria. Bo por mass produce bijvoorbeeld. So antes e Antes, den aña un siglo pasá, bo a bisa e intelektuele eigendom e ta ta industriele eigendom. Dus tur kos ta ta industrie. Anto bo a bisa esakinan ta e tres rekisitonan ku un patent mester tin. Dus e mester ta nobo, kompletamente nobo. Anto bo a bisa e kompanianan ku ta hasi research, bo a bisa e research instansia nei, nan ta nan ta traha un rapòrt pa bo, anto nan ta bisa bo tin sierto aspektonan ta nobo, tin sierto aspektonan no ta nobo. E ta inovativo, si òf no, òf tot bepaalde graad. Anto hopi biaha e ta industrieel toepasbaar. Dus bo bisa algu bo por bo por manufacture, e ta bo por traha den industria, den un fabrik, un fabrika. Anto ora abo komo ta abo komo inventor Ora bo haya rapòrt, e esei so e ta bisa, e no ta duna bo, anto ora abo tin ku evaluá, anto nan ta duna bo un lista di unda ku nan a haya tur informashon nei. Dus bo a bisa ta ta tin e inventonan ku ora hasi dor di meneer A, meneer B òf na tal pais, anto bo ta haya un lista di diferente rapòrtnan, anto abo mes mester bai evaluá. Pasobra aki na Aruba bo a bisa e merkado ta chikito, nos teritorio ta hopi chikito. Anto bo sa abo komo inventor mester por evaluá, bo sa bo tin ku hasi un kost baten, si, analise pa wak bèrdat mi ta mi por saka pasobra e intenshon di e inventor ta ku e ta haya benefisio di su produkto, dus bo sa e ta trese riba merkado hendenan ta kumprel e anto e ta haya algu anto e ta duna e satisfakshon, pasobra e satisfakshon ei ta hasi ku e inventor por sigui desaroyá mas, hasi mas kos. Pasobra esei ta e bedoeling ku e ora ku duna un inventor òf ban bisa akinan Pfizer ku ta un e no e ta un kompania e ta duna e ta duna Pfizer e ban bisa e satisfakshon ku su produkto ta bon e ta sigui empleá mas hende pa sigui hasi mas invento. E bedoeling ta òf intenshon ta di tur e inventonan aki ku ta. pa fasilitá nos bida. Korekto. Hasi ku nos bida ku ta ban bisa ku ban bisa ku por bai mas fásil, mas suave, mas safe. Anto esei ta e bedoeling. Dus no ta e bedoeling ku bo ta hasi un invento ku ta pa manda nos atras òf ku ta hasi algu dañino. Dus tur kos mester ta positivo. Anto e ban bisa e ora abo tin ku wak komo inventor òf entedidat si e ta duna bo benefisio ekonómiko. Si e no ta duna bo benefisio ekonómiko bo no ta pidi patènt. Patènt manera mi a bisa anterior kaba e ta pa pais pero na Europa bo por pidi patènt serka un Europese bureau tambe. Ban bisa ku tin sierto bo ta bo ta bisa pa sierto paisnan manera dies pais, diesinku pais, por ta tres pais bo kier protekshon di bo produkto. Anto bo ta paga un fee anto bo ta haya protekshon den e paisnan. No ta make sense pa mi bisa pa bo pidi protekshon por ehempel den un pais Pa no bisa discriminatorio of ban bisa un pais den den un pais cu no tin recursonan anto bo ta bo ta paga pa un patent. Einan anto. Anto y ora ban bisa ta solamente mene de mercadonan fuerte. Anto ban bisa e ok esey ta ta e mil 2000 florin cada aña bo tin cu paga un suma si ta pa 20 aña bo tin cu paga un suma cu ta ta ban bisa Kada aña e fee ta subi. Anto si bo keda full e 20 aña, bo ta paga un suma di 25.000 florin. Dus in feite bo tin ku evaluá tambe si Si bo ta ooit si den e ooit bo ta 20 yega te na añanan ei. 20 si òf no. Korekto. Anto bo a bisa si bo no paga na bo tin ku paga na tempu tambe, pasobra si bo no paga na tempu ta bin nan ta duna bo un late fee. Oh wow. Ku ta para den lei, dus in feite bo no ta skapa. Bo tin ku bo ta haya seis luna despues di e uiterlijke betaaldatum pa paga. Si bo no paga, bo tin ku paga e suma aki Plus plus e e otro? 25% den Ok. den un solo biaha. Aha. I Dus si no bo ta pèrdè? Bo ta pèrdè. Ya. Ta asina ku den den pasado, manera mi ta bisa di Pfizer, nan a entrega masha hopi patent. Hopi di nan despues di tempu no ta resultá, pasobra por ta nan tin un un produkto farmaseutiko ku bo a mester pa pa tuma pa kalker, pasobra mi ta lesa nan tin diferente malesa di hende, manera Parkinson disorder, mi sa pa pa riñon, anto bo a mester tin sierto Dje produktonan tin hopi side effect. Dus wan sierto momento nan ta trese riba merkado, e dòkternan ta prescribe pa e pashèntnan, pero e pashèntnan ta haya side effect. Nan ta bai reklama e dòkter, dòkter e pildo aki òf e inguente òf esaki e ta duna mi doló di otro kos. Anto e ora e dòkter ei òf si ta hopi dò bam sa hopi pashènt ta tin kos, tur e dòkternan ei ta boli bisa e ta feedback e kompania. Ku a duna nan bisa, Bo sa kiko? Nos ta haya hopi reklamo. Aki por ta na Merka òf na otro parti di mundu tambe nan ta haya reklamo. Anto yora nan ta bisa, Wèl, e produkto aki e e no ta bale la pena, e ta duna muchu. Ban trae un otro òf por ta un otro kontri otro konkurent a bin ku un otro produkto ku si ta Ta nèt un tiki mihó. Mihor. Ménos side effect. Pasobra tur tin. Anto yora tur e yora dòkternan ta prescribe e otro ya. Anto yora bon esun aki ta bisa, No, mi no ta bai paga mas. I nan ta djis lag'é kai Lag'é ora. kai, anto e ora Ok. e ta bira vervallen. Dus e ora Ok. e ta Pero bira no ku nan ta manda un karta bisa nos ta bai Tin lag'é bia, no, kai tin of biaha nan ta manda nada, anto ami mes tin ku find out, basta Ok. sierto momento e e tem Aha. termino ta pasa pasa, anto mi yora mi tin bisa nan, wèl, boso boso a keda tantu tempu sin paga, e ta e ta nos ta deklar'é verval. Ok, i bos ta manda un notifikashon Sí, pa e sí. personanan Pe no of pe pa e e e kompania? apo Aha. no, p'e apoderado, pasobra Aha, anos no korekto. ta Deal cu e compania rechtstreeks, ta via nan apoderado. Apoderado, den e caso aki, si. Si. Ok. Anto Dios bo sa, esaki ta nan ta e sumanan, dus bo sa un persona, anto bo sa, fuera di esei ora bo trecele e intencion mundialmente pakico e suma ta subi, tin un rason. Patentnan cu ta fuerte, Ku ta haya akogida, nan mes ta survive. Nan mes ta sigui riba. Esunnan ku ta swak òf ménos, ku tin problema, despues di tempu nan mes ta, natural selection, nan mes ta Nan mi kier a bisa survival of the fittest, si. Ate! Carolina bo a dal e net. Si, e ta survival of the fittest den invenshon, si. Esei ta e intencion òf e idea tras di esaki. E prijsnan aki ta di aña 2009. Pasobra ki mi tin un firma, bo ta bon, pero 2009 mi kisa. Anto e bedoeling ta ku e prijsnan ta bolbe subi trobe of ta bin ahustacion. Pero ki tempo mi no sa, pero esakinan ta prijs bieu ku tin. Anto yora bo a bisa esaki ta, patent no ta algo. Ban bisa aki na Aruba e bo mester bin ku algo ègt bon pa koe akohida pasobra si no. Bo mester hopi rekurso na final di dia. So e parti onderzoek mes ta trial and error konstant. Òf bo tin ku check na kiko tin na otro parti un manera na Europa òf na Amerika kon e merkado ta si bo einan pero einan tambe bo tin ku bai den sekresia so ban sa bo loke bo bo tin riba papel bo no mag bisa otro hendenan pasobra otro hendenan por haya por bai prome ku bo ta bai registr'é. Dus bo mester tin, anto bamos a si bo ta ku un fabrikante, bo mester tin ègt un bon relashon, bo sa trusty pa e no double cross bo, pa mi sa e palabra ei. Anto e ora ba keda, ba keda gewoon. Sí. Dus ja, op zich e no ta, e no ta un, un merkado. No, loke mi ke bisa ku, bamos a, Popular. aki na Aruba nos, mi tata tin un par di aña pasa, dos o tres aña pasa, a bin un señora, el a bin ku un invento. El a bin ku algu, el a bin ku algu, el a registr'é. Ma, ma, m'a bis'é, Señora, bo sa kiko? Na mi parecer e ta algu no ègt fuerte, no? E ta algu ku no ta bai ku. Oké, pero e señora a insistí tòg, el a Ku e ke sigui. registr'é. El a, el a registr'é. Dus el a paga treshen florin, anto bo a bisa ora bo paga gobièrnu bo ta e plaka bèk, no? Bo sa hopi kuidou. Sí, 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 sí. Bo sa dje ku. Anto e ora. Tok e señor a sigui, anto ban bisa despues awo ay diesocho luna a pasa ma hinkele den e openbare register, ma keda wara un par di tempo pero mi no haya nada mas, ma ma manda kisa ma manda un karta, anto yora pero tampoco mi no haya niun niun reaccion tampoco y despues ma el a declara ma declar'e como vervallen, dus ban bisa e anto un bes ke ta vervallen ban bisa ley ta duna. Tog un eksepshon ku bo por herstel atrobe, pero tin tin diferente rekisitonan pakiko bo a lag'é sin paga, anto despues a wok dus esei ta, pero ban bisa na Aruba nos tin te awoki mas ban bisa e buro tin riba 30 aña kontando ku tur, mas ku 30 sorry, kontando ku tur esunnan ku nos haya di Amerika di Aruba Nos ta yega mas o menos 500 i algo patent, ku no ta hopi. I di e 500 kasi 80% ta vervallen. Dus nos a patent ta algo ku ta genera masha poko serka nos, serka e buro. Esei i lamentablemente esei ta e bèrdat. Antes ora ban bisa e aki na Aruba no tin ègt ègt ban bisa un merkado ni ban bisa tin hendenan ku ta Ban bisa ku idea, pasobra masha poko nan ta bin tambe ku idea. Ban tin hendenan ta bin manera nan ke bin ku un reseta. Resepta tampoko no ta kai bou di patent. Sako di Felipe bijvoorbeeld nan kier, esei ta konosí kaba pero nan ta bin bisa mi, si, pero nan ta inventá un otro hariña òf otro kompo compound, e mixture. Mi sa nan, no, esei nan, ban bisa e ta konosí, esei no ta un invento, no. Invento mester ta algo úniko, nobo. Mene ami ta duna presentashon, anto hopi biaha e promé promé slide òf di dos slide tin mene un pai, bo ta weta un pai, mi no a pone ningun dimenshon, mi no a pone nada, dus en feite anto e ta bai pa hendenan wak, anto nan purba di pensa kiko e ta. Kiko e ta, Mi sa si Carolina wak no, no. Sí, sí, ma, ma, aha. E promé di dos. Sí. Kiko e ta? E ta solamente un wiel Aha. traha di palo. Si bo wak bon bo ta wete ya rengenan. Juist, juist. Anto e ora, ora ku ami duna presentashon ta bisa nan. Esaki ta un wiel ku nan a usa na China. Esei mi a lesa somewhere, mi ke sa den wiki. Nan a us'el pa transportá. Manera e hende e tempu ei nan nan mester transportá nan merkansia di un punto un punto aki pa un punto aya, A na B. Anto nan por usa por ehemplo buriko, kabai, hende manera komo esklabo pa transportá sierto produktonan. Pero un hende a bin bisa a a pensa si nan traha pone dos wiel, un tabla, nan nan por pone, anto nan ta pone burico of camel dilanti, anto nan ta nan por transport'é. Pero ki ta pasa? E wiel ei ta completamente solido, anto e tempo ya no tin caminda duro. Cierto momento e palo ei por kibra. Awor e kibra no ta problema, pasobra por ta tin mas mata, pero bo tin ku korta e mesun diameter, pasobra bo por pone un un banda, un wiel grandi, anto otro banda chikito. Dus Anto bo a bisa asina ora ku mi ta e powerpoint presentation mi ta mustra ku despues di despues di siglonan hendenan ta pensa ta bin riba idea mihor nos traha algo hòl. Mi a mustra tambe e ta E otro ku yen wielnan di spakel anto e tin un un frame di hero ku ta protegé. Dus einan bo ta wita e e hendenan ta bira innovativo. Dus nan ta pensa algo, e wiel ta, p'esei tin e uitzegde, je moet de wiel niet, je hoeft de wiel niet meer uit te vinden. Dus e djeinan ta bin dje wiel. E ta e kaba, solamente nan a mehor'é den kurso di siglonan. Despues mi tin e riba point presentation ta bin un taira di rubber. Aha, esun ku e buraku buraku chikito no? Esun, no, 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 esun ku nos ta usa ku chup. Ah, aha, aha. Mi sa por ta bo ta, ami ta, kada bes bo bai tin flat tire bo tin ku bai yena chup òf kos ei. Despues di di tempo nan a kita e chup, a bira chupless. Des bo a nan a traha e tire asina ku e ta fit e e como e frame e e rim. E rim. Correcto. Anto bo a mester nan ta dale cu presion anto e meta fit. Dus bo a mester bo no mester chup. Ta facil. Despues di tempo nan a bin cu esunnan di buraco cu bo a mester esey ta masha masha innovativo. Dus bo a mester cu un clavo hinkele e no ta Nada no ta pasa. Bo a mester asina anto asina mi tin den e powerpoint presentation mi tin un di e bais. Mende e prome bais e hende nan ta yama nan loopfiets. Dus hendenan ta ta riba e bais anto ku nan pia nan ta nan ta pedal pa bai dilanti. Awendia bo ta haya despues nan bin ku kadena. Awendia mi kisa ni kadena tin tin ultimo ahorita bo ta e pedalnan bo ta kosa anto patras e ta e ta draai dus bo no mester di E chain mas. E chain mas. Anto un otro ku mi tin ta e telefon. Si bo wak e prome telefonnan. Ku bo tin ku trai grrrr asina aki, halo halo. Awendia nos tin sèl. Ban bisa e e ban bisa e telefon e òf e medio di komunikashon a bira asina durante kurso di di siglonan hendenan a inventá algu, a inová, a inventá sierto kosnan, mehorá. Ku awendia ban bisa ku un sèl nos ta Hasi tur kos. Hasi tur kos. Sí, asina ban bisa. Pero asina bo ta wak tambe ku den e último añanan hopi inventonan ta bai hopi mas lihé. Sí. Entonces di ban bisa e promé telefon pa e e e e promé smartphone ta un gap masha grandi mes. Pero di e Despues promé djesei. smartphone pa e mini computernan ku nos tin e kantidat di aña ta kasi nada. Blackberry, ami mes ta di un Blackberry, pero awendia Sí. ken ta bay usa Blackberry? Sí, pero esei ta voorbeeldnan. Ah, sí, voorbeeld. Alright. Promé ku nos rond af, mi tin dos pregunta ku mi ta wak aki riba ku mi definitely kier hasi. Um, Ki ora un fotógrafo tin derecho di outor? Anto esaki ta un diskushon hopi grandi awor aki dor di social media, right? Bo tin hopi fotógrafonan ku ta bisa mi ta saka yen potrèt, nan ta pone e potrètnan riba, I don't know, Facebook, Instagram, kiko ku ta. I ya, hende sa koi nan, usa nan komo screensaver, background di nan negoshi, plaka un logo riba dje. Na ki momento un fotógrafo tin derecho di outor anto e por pèrdè el? Kon kon esei ta bai? E ya e e fotografo tin derecho di outor paso el a saka e foto, e potret, ya e e tin e derecho di outor. Pero esun ku ta riba e potret, laga bisa ami ku bo ta riba e potret òf abo so òf ami so, nos tin e derecho di imagen, e derecho di potret. Nos derecho ta pre prevalesé esun di e derecho di outor. Anto laga bisa bo tin un fiesta ba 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 casa, ba pone bo fiesta di bruid, ba contrata Richard pa bin saca portret na bo na bo fiesta. Dus Richard su tarea, e tin e tarea, ba duna e opdracht, bo ta pag'é, anto e e ta saca e portretnan pa bo, pero e ora e tin derecho di outor, pero abo tin abo tin e derecho mas esun mas prevalesé. Ok. Anto e ora. E derecho di imagen. Aha. Anto e ora e e no mag di publica bo potretnan den den un revista of den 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 un un otro un corant beter. E mester di bo permiso. Pero no vice versa. Dus ami si por. No, paso, abo aha. si por pone bo potretnan Juist. den e revista un di nan. Aha. Anto bo ta menciona si cu ta e El a e saquele, e correcto. autor, e fotografo ta Richard. Ok, ok. Esey si. Esey ta hopi interesante Si. pa tur e e No, pasobra fotografonan dicon, awendia. pasobra Aha. dicon, pasobra dicon, pasobra hopi biaha laga bisa Ora bo ta wak den parada grandi, no? Aha. Bo ta wak mucha wenechi bin ta bin ku su disfras, su su kostuum. E obe, asina ke la pose kaba, ke men eindelijk bo duna e fotograaf green light. Aha. Pero si bo bisa no, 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 mi ke a pasa paso mañan bo me tin bai checkpoint bai kuma bo bo Ah, bo si, esei bo tambe mes si. bo traha. Si, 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 si. Anto bo no duna e permiso. Aha. Dus esei nan bo tin ku tene kuenta. Ok, esei ta hopi interesante. Mi ta spera pa tur e e fotógrafonan ku ta hasié pa hòbi òf pa trabou ta komprendé esei. Awor, nos ta tin e otro pregunta di, Hesus, tin hopi kos eigenlijk. Pero bijvoorbeeld, awor i mawak artíkulo, dus si mi ta skibi, di kopia un artíkulo òf un buki. Si bo mag di kopi'é, si mag òf no, anto na momento ku mi ta bai hasi uso di dje, mi kier men ora ku mi ta hasi mi onderzoeknan etcetera, mi ta sita un outor di un otro artíkulo. Citaatrecht, si. E buki bo mag di kopia pa bo mes, manera di bisa eigen gebruik. Bo no mag di kopia bisa bo ta bai universidat, bo tin 25 studiante, do abo ta saka kopia, anto bo ta bende nan hasi ganashi. Bo no mag di bo no mag hasi ganashi òf òf ku esei. Dus bo bo mester pidi permiso di e outor. Òf bo por ya bo por bo por saka manera sitaat pero redelijk, no no ful e buki No, tampoko claro, no. claro. Aha. Anto bo ta menshoná e fuente si, e fuente bo tin ku menshoná ku e e e ta un obra di tal i tal. Ok, ok, Bo tin ku ok. menshoná esei. Ok. Mi ta kere tin hopi informacion, mi ta haña e preguntanan cu tin ki riba ta hopi bon, dus mi ta bay definitely check back cu cu Michael pa mi post Mi mag esakinan. di conta algo of tin Please, tempo? si, si tin anything cu boso Si? ta pensa prome No, cu nos wak, close nos ta off. nos ta papia awor di werkgeversrecht, no? Dus bo doño di trabou tin e derecho di autor, Juist. abo ta e architect, Pero bo ta traha pa e architectenbureau, pero e architectenbureau tin e copyright, so bo ta traha p'e. E ta bo doño trabou, dus e tin, of boso dos mester sera akuerdo entre boso. Pero awor mi ta bay konta, mi ta hasi un pregunta. Si, dal bay. Riba un buelo transatlántico di KLM, E kopiloto riba e buelo tabata observá e stewardessnan, e uniformnan di e stewardessnan, e ta haña ku nan a bira manera bieu, nan a bira manera sheu. Anto di su mes transatlántico ta bisa ta, por ehèmpel ku Hulanda pa Aruba, anto e ta un ora, un buelo di nuebe ora. Dus e kapitan ta pone e automatic pilot i e kopiloto ta pinta su, e ta sketch algun design, e ta pinta bon, el a sketch e designnan pa e stewardess. Awor KLM a gusta e diseñonan aki masha masha tanto mi. Ay. Primi e boton na banda. Ya. Sí, no problem. Aha. Dus el a sketch un design. Sí, Aha. el el a el a el a sketch e design, anto KLM a gusta e diseñonan designnan masha hopi mes ku nan a laga kose uniform Pa e stewardessnan, uniform nobo. Awor, awel, nan a bai dilanti hues paso e copiloot ke men ta kon nan ta traha e uniformnan sin su permiso. Anto dus el a reclama y el a bai hues y KLM dus tambe a bai hues e ora. Anto, anto e ora e e ora e pregunta na bo ta. Kua di nan dos tin e copyright? KLM of e copiloot? E copiloot ta traha pa KLM, no? Aha. Esei ta loke mi ta pensando. Awor, mi lo kier bisa ku e copiloot su contract ku KLM ta pa bula e avion, of yuda e piloot bula e avion. Awendia hopi dje contractnan ta bisa manera anything else ku bo traha den nos kompania tambe ta di nos. Lo mi ke wak e contract ei. Pero mi lo kier bisa ku paso e ta trahando komo co-piloot i no komo designer ku e ta di dje. Ayo, nos ta bai. Bo sa tur kos Di kaba. ken e ta? Si? E ta di dje? Paso e ta trahando komo co-piloot. E no ta bohorda su trabou. Korekto. Su trabou ta pa pilotea e avion. Juist. Dus, Pero awendia hopi kompania a bira sabí. Aha. Foral na Merka bo mes sa. Anto nan ta skibi den e kontraktnan ku manera ke esaki ta bo werkzaamheden, anto abou nan ta pone i otro kosnan ku bo hasi ban bisa kinan tambe ta di nos na modo di bisa. E ta den base en werktijd, no? E tijd tambe. Juist. Sí, bo ta Correcto. onder di, bo ta bou di e werkgever, no? Correcto. Anto p'esei ta bira di nan. Behalve si boso dos palabra algo. Correcto, correcto. Si e architect ta papia cu e architect bira, no, e ta di nos dos of e ta di mi so. Juist. Anto nos tin cu sera un acuerdo. Ah, laga mi añadi algo mas, Michael. A usa e palabra KLM, no? Pa. Hendenan djafó tende KLM pa nan no kere ku esaki ta algu bèrdat, no? Esaki ta kompletamente un voorbeeld. Sí, No, sí, e ta un sí. kaso sí, no? E ta un Ah, ta un kaso di E ta un bèrdat? kaso, ah, ta bèrdat. Ah, wow! Ah, yora bo por usa. Sí, sí. Interesante, No, ok. e ta un kaso. Un kaso ku a Ok. pasa, No, ok. mi no skibí esei, pero e ta un kaso ku a pasa. Ok. Ah, ok. E ta un kaso real. Mi no busk'é así. Na ki aña? No, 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 ya. Bo, Nos lo tin ku busk'é un djis, nos ta busk'é. Alright, hopi hopi danki. Mi djis kier mustra boso ku nos tin hopi puntonan ku eigenlijk nos no a bespreek awe full pasobra ta hopi hopi informashon, pero nos lo kompartí esaki. I please si boso ta sinti ku ta tin áreanan ku boso lo kier pa nos papia un tiki mas leu di nan, do let me know. Nos por semper invitá bi. Di nobo, otro coleganan, nos por bin atrobe, por ta Dody por join nos un otro biaha, nos tur tres ta sinta un rato y contesta e otro unanswered questions nan cu por a keda. Pero ta ta hopi leuk, hopi bon informacion, nos a pasa un tiki di un ora, pero ta echt hopi informacion. Oh, Richard ta por 45 minuut. Ai, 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 ai. Nos por wak e recording back, no joke. No, pero hopi, hopi danki. Y definitely, si bos tin algun pregunta, semper por mandele pa mi tambe. Y of tuma contacto cu bi. Y mi lo comparti informacion. Un biaha mas mi kier a bisa danki na tur hende cu a tune in. Danki na nos sponsorsnan cu ta haci esaki posibel. Mi sub-sponsorsnan cu ta Lindy Boutique, Pro Frame y The Chef. Y of course Subway cu Swing Masters y Sapi Mix Studio pa allow e creative platform aki existi pa nos por comparti informacion. Hopi hopi danki un biaha mas. Na bo ordo. Yes, mi ta desea tur hende un bon siman. This was Sincerely Carolina y we'll see each other next week. Bye!